Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La yestevi ashabun nari ve ashabul cenneh. Ashabul cenneti humul faizun. Lev enzelna hazel Qur'ane ala cebelin lera'eytehu haşi'an lera'eytehu haşi'an mutesaddi'an min haşyetillah. Ve tilkel emsalu nadribuha linnasi leallehum yetefekkerun. Huvallahu-llezî lâ ilâhe illâ hu, âlimul gaybi veş-şehâdeti huver-rahmânur-rahîm. Huvallahu-llezî lâ ilâhe illâ hu, el-melikul-kuddûsus-selâmul-mu'minul-muheyminul-azîz, Azizul-Cebbarul-Mutekebbir, Subhanallahi amma yüşrikûn, Huvallohul-Haliqul-Bari'ul-Musavviru lehul-esmâul-husnâ, Yusebbihu lehu mâ fis-semâvâti vel-ard, ve huvel-azizul-hakîm. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Ağam, buyurıñız. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahim Maliki yevmiddin İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedin Ve alâ âlihi ve ashâbihi ecmaîn, amma ba'd. Sayğılı ve muhterem cemaat, ağalar, qarbabalar, emceler, Selâmu aleyküm. Cuma künüñiz, cuma bayramıñız hayırlı ve mubarek olsun. Allah Teala er kesimizge şu künden faydalanıp, tolusınen Sevap qazanmağa, tolusınen Allah Taalânıñ razılığını qazanmağa er kesimizge nasip etsin. Amin. Amin, ya Rabbi. Bugünki mubarek künde vaazımıznıñ mevzusı, inşallah, tilde, işte, fikirde birlik, inşallah, olacaq. Amin. Elbette, tilde, işte aytqanımız vaqıt aqılımızğa ne kele? Umumiy İslâm ümmetiniñ birligi, beraberligidir. Birlik, beraberlik nasıl ola İslâmda? Allah Taalâ birlik, beraberlik içün bizge ne aytqandır? Ne buyurğandır? Onıñ Resulü Ekrem, aleyhissalâtu vesselâm, Efendimiz ne buyurğandır, nasıl etkendir? Onıñ sahabe-i, sahabe-i kiramları nasıl davranğanlar? Bular, inşallah, bugün qısqadan bir qaç daqqa içinde añlatmağa, inşallah, tırışırmız. İnşallah, er kes faydalanır. Başta biz öz nefisimizge bunı aytamız, özümizge, ondan soñ sizge, yani er kes, inşallah, faydalanacaq. Sayğılı cemaat müslimi! Allah Teala Quranda şöyle buyura, Ve'tasimu billah, estaizu billah, Ve'tasimu billahi ve la teferraku ve'tasimu bihablillahi ve la teferraku. Yani Allahnıñ yipine epiñiz sarılıñız, yapışıñız. Ve bir-biriñizden ayırılmañız. Allahu Taalânıñ konkret bizge ayeti. Sayğılı cemaat müslümin, cemaat degenimiz vaqıt ne aqılımıza kele? Yani Allah Teala Peyğamber Efendimizniñ vastasınen bizge neni tavsiye eteler? Birlik olmağa. Birlik ne vaqıt ola? Cemaatta. Başqa sahabe-i kiramlarda içinde Peyğamber Efendimiz böyle buyurğan, Cemaatnen qılınğan namaz 27 qat daa sevaplıdır. E? Yani beraberlikte, cemaatnı da saqlağan ne? Beraberliktir. Beraberliktir. Elbette, Peyğamber Efendimizniñ vaqtında İslâm dinimizni yayğanı vaqıt, tarqatqanı vaqıt, cemiyette, bizim cemiyetteki kibi, insanlar türlü-türlü harakterlerge saipler, degilmi? Birisi yımşaqça ola bilir, birisi qabaca ola bilir, birisi sertçe ola bilir, birisi qıçırıp ayta bilir bir işini. Er kes, er kesni Allah Teala farqlı-farqlı yaratqan, farqlı-farqlı harakternen yaratqandır. Ve eger, elbette, bu harakterlerden, bu tabiatlarnen beraber insanlarda ne bar? Nefis bar. Nefis. Qaysı biri ne yapa? Birlikni bozmaq içün elinden kelgeni er şeyni yapa bere. Yeter ki, insanlar, musulmanlar, müminler beraber olmasınlar. Peyğamber Efendimiz neçün namazdan aldın ayta edi, İstau, istaqimu, i'tedilû, savu sufufakum rahimekumullah. Yani saflarıñızı doğru ve sımsıqı oluñız, tutuñız. Bunıñ da sebebiniñ birisi, araplarda öyle bir adet bar edi, sen farqlı qabilesindensiñ, men farqlı qabiledenim, biz bir-birimizden ayrımız. Ve Peyğamber Efendimiz icret etkeni vaqıt, muhacir, bilemiz, muhacir icret etkenlernen, onen beraber icret etken musulmanlar muhacir sayıla. Muhacirlerni ve ensarlarnı, ensarlar, Medinede yaşağan musulmanlar, qaysı bir ad, ensar ya yardımcılar, yardımcı, yardımcılar tercüme etile. Olar olarnı bir-birine ne yapqan? Ağa-qardaş yapqan. Yani olar birine utana ediler, açıq çekine ediler. Peyğamber Efendimiz aytar edi, Sıqı tutuñız, omuzlarıñız, Ayaqlarıñız başqa, başqa hadiske köre bir olsun. Bilemiz, Şafiy mezhebine köre em ayaq, em ayaq, em omuz, Hanfi mezhebine köre omuzlar mıtlaqa bir-birimizge toqunmaq kerek, birleştirmek kerek. Yani, Peyğamber Efendimiz ne buyura? Musulmanlar, musulmanlar, daa doğrusı müminler yardımlaşuvda, bir-birini acımaqta ve bir-birini qorçalamaqta bir beden, bir vucut kibidirler. Ve o vucutnıñ Ne vaqıt bir azası, bir, bir vucut, bir azası, bir, meselâ, qol, bir azası ne vaqıt ağırsa, bütün azalar da o ağrını is eteler ve uyqusızlığa ya da ateşke tutulalar. Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, öyle buyura. Demek, biz ise namazda beraber olğanımız vaqıt, Bir vucut kibi olamız. Em namazda, em de cemiyetimizde, musulman ümmetinde, musulman cemiyetinde biz bir-birimizge öyle bir yaqın olmaq kerekmiz ki, öyle bir yanaşmaq kerekmiz ki, bir-birimizge öyle uzaqtan baqsa bir adam, sanki bir vucut kibidirler bular. Sanki bir vucut. Peyğamber Efendimiz salâ aleyhi ve sellem buyurğan edi, Men teferraqa feleyse minna, yani kim bizden ayırılsa, bizden degildir. Elbette, bu mevzunı çoq aytmaq mümkün, amma, amma bizim birligimiz, beraberligimiz daa ne içinde körüne? Ne içinde körmek mümkün birlik, beraberligimizni? Bizim üstümizdeki olğan, üstümizdeki olğan emrine, yani başlığımızğa ne yapmaq? Boysunmaqtır. Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura, Ya eyyühellezine amanu, Ey iman etkenler! Ati'ullah ve ati'ur rasul, Allahqa itaat etiñiz ve Onıñ Resulüne de itaat etiñiz. İtaat etmek, söz diñlemek, podçinâtsa. Ondan soñ, ve ulul emri minkum, ve siziñ başıñızğa qoyulğan başlıqlarnıñ da, yani emirlerniñ de sözüni diñleñiz, yani olarğa itaat etiñiz. Bular ne içün aytıla, Peyğamber, sayğılı cemaat musulmanı? Cemiyette bir distiplina olsun, cemiyette bir tertip olsun. O içün, şimdi er kes farqlı-farqlı şey ayta bilir, er kesniñ farqlı-farqlı yolları ola bilir, amma, amma, eger bir emir şöyle degen ise, mutlaqa oğa boysunmaq kerekmiz, sayğılı cemaat musulmanları. Eger biz özümizni kerçek, baqıñız, musulman degil, mümin olaraq özümizni saysaq, boysunmaq kerekmiz. Bu buğa oşatmağa mümkün. Cemiyette er birimizniñ bir qorantası bardır. Er kesimiz bir qorantanıñ azası olamız. Belli bir qorantada belli bir tertipler bar. Tertipleri bar. Şimdi başqa bir qorantadan Aytsa, mına, siziñ qorantañızğa böyle olmaq kerek, aytsa, azçıq yañlış olur. Onıñ içün er bir qorantada öz qaide, tertibi bar. Bar. Bizim qorantamızda, musulman ümmetinde, musulman cemiyeti, cemiyetinde de öz tertiplerimiz bar, sayğılı cemaat muslimin, öz qaidelerimiz bar. Bularnıñ birinci qaidesi ne? Quran-ı Kerimdir. Ekinci qaidesi, sayğılı cemaat muslimin, Peyğamber Efendimizniñ aytqan, yapqan ve yapqan ve odobrât, rusça aytalar, ve olarğa, yani, bir şey aytmağan şeylerdir. Yani, ondan soñ alimlerimiz bizge ne yapa? Allah Tealânıñ Quranını açıqlaylar bizge, ya da Peyğamber Efendimizniñ aytqan sözlerini de bizge kerekli şekilde bizge açıqlaylar. Sayğılı cemaat musulmanları. Bu, elbette, azçıq hukmiy tarafqa keçtik. Amma men bugünki mevzumda Maneviy tarafını azçıq açıqlamağa isterdim. Maneviy tarafını. Birlik, beraberlikni saqlamaq içün bir sebeplerden biri de bir-birimizni, sayğılı cemaat müslimin, Allah rizası içün sevmektir. Bir-birimizni Allah rizası içün sevmektir. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm şöyle buyurğandır, Allah Tealâ ahiret künde sorar, sorar, Qana, bir-birini sevgenler Ve Maña itaat içün bir-birini sevgenler qullarım, qana olar? Olar bugün Menim tahtımnıñ, Allah Taalânıñ tahtınıñ, kölgesinde qorçalanacaqlar. Ve bugün, dey, o kölgeden başqa kölge yoq, dey Allah Taalâ. Yani, baqıñız, ne qadar değer berile. Bu qutsiy hadistir, Allah Teala öyle buyurdı, hadiste añlatıla. Yani bir-birimizni Alla rizası içün sevgen insanlar bu qadar degerli olacaqlar Allah Tealanıñ qatında, ahiret künde. Başqa hadiste Peyğamber Efendimiz böyle buyurğandır, Bir-birini menim riza içün, rizam içün sevgenler, men nurlu kürsüler azırlap qoydım. O insanlarğa peyğamberler ve şehitler bile o insanlarnen suqlanacaqlar, sayğılı cemaat muslimin. Yani, daa bir kere, nurlu kürsüler, parlaq nurlu kürsüler Allah Teala bu insanlar içün yapacaqtır. Ve o insanlarğa peyğamberler, bilesiz, şehitler, şehitler nasıl bir mertebege, nasıl bir qatqa ulaşalar şehitler, olarğa baqıp suqlanacaqlar. Bu kimler içün, sayıl cemaat müslimin? Bir-birini Alla rizası içün sevgenler içün. Daa bir kere bu neni köstere? Bir-birimizni, sayılı cemaat müslimin, sevmege ögrenmege kerekmiz. Bazılarımız sevedir, bazılarğa belkim öyle bir başta meraqlı kele, amma, amma biz, Peyğamber Efendimiz buyura, El-mu'min ahul el-muslim ahul muslim, la yazlimuhu ve la yahqiruhu. Ve devamı bar, Musulman, musulmannıñ qardaşıdır. Sayılı cemaat muslimin, eki uc daqqamıznı alayıq. Bir-birimizge davranmaq, bir-birimizge nasıl areket etecegimiz aqqında aytqan edik. Bir Hadis-i şerifte Peyğamber Efendimiz böyle buyura, buyurğandır, Allah Tealânıñ qulları arasında öyle bir insanlar olacaq ki, olar, kene daa evel aytqanım kibi, nurlu bir kürsüler üstünde oturacaqlar ahiret kününde. Sahabe-i kiramlar aytqanlar, sorağanlar, Ya Resulallah, bular kimlerdir? Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm cevap berdi, Bular bir-biri içün, yani ticaret ve soy bağları olmadan bir-birini Allah rizası içün sevgenlerdir. Olar tek Allah rizası içün körüşe ediler ve tek Allah rizası içün bir-birinden ayırıla ediler. Olar, Peyğamber Efendimiz devam ete, er kes qorqacağı, qorqqanı vaqıt bir şeyden qorqmaycaqlar ve er kes kederlengeni vaqıt ise bir şeyden kederlenmeycekler. Elbette, bu ahiret kün aqqında söz yürsetile. Ahiret kününde dehşetli bir kün kününde dehşetli bir vaziyet olacaq. Er kes, işte, bilgeniñiz kibi, El-yevme yefirrul mer'u min ahih ve ummihi ve abih, er bir-birine adamlar qaçacaqlar, anasından, babasından, evlâdından. Amma bu musulmanlar raat olacaqlar. Ne içün? Çünki olar bir-birini tek Alla rizası içün sevgen ediler. Sayğılı ve muhterem cemaat! Bularnı Allah Teala da pekiştirmek içün başqa ayet-i kerimelerde şöyle buyura, İnnemal mu'minune ihvetun. Feaslihû beyne ahaveykum, Şübesiz ki, müminler qardaştırlar. Öyle ise, qardaşlarıñıznıñ arasını tüzetiñiz. Peyğamber Efendimiz de buyura, Musulmanlar bir-birine can ağrısı olsa, üç künden daa çoq. Böyle bir-birini bağışlamadan yürmezler. Eger üç künden ziyade devam etse, birisi mutlaqa barıp bağışlav soramaq kerektir. Yani selâm berip, demek arasını doğurtma keldim demektir. O biri de aleyküm selâm dese, ekisi balaban sevap qazanırlar. Amma olardan bir ekincisi selâm bermese, demek o qarşıdaki musulmannıñ günahını öz boynuna ala, sayğılı cemaat musulmanı. O biri ise, selâm bergeni ise, onıñ bağışlavı Allah Teala tarafından qabul olundı. Kene daa evel aytqanım kibi, er türlümüz türlü-türlü harakterge saipmiz. Birisi daa sert, birisi daa yumşaq. Allah Teala da bularnı Quran-ı Kerimde öz tarafından doğrulay. Meselâ, Vel-kâzimîne el-gayza vel-âfîne minen-nâs, vallâhu yuhibbul muhsinîn. Yani, musulmanlar öz açuvlarını vel-kâzimîne el-gayza, öz açuvlarını tutacaqlar. Peyğamber Efendimiz de buyurğandı, Lâ tağdab, açuvlanma, açuvımıznı tutacamız. Vel-âfîne anin-nâs, ve insanlarnı, yani musulmanlarnı bağışlacamız. Vallahu yuhibbul muhsinin. Şübesiz ki, Allah Teala güzel şeylerni yapqanlarnı sever. Ve başqa ayet-i kerimede, Ve izâ merrû billâhvi merrû kirâma. Yani olar, müminler, boş laflarnen rastlaşqanları vaqıt, eybetli olaraq, namuslı olaraq keçip keterler, yani o lafqa qoşulmazlar. Bu da bir taraftan, sayğılı cemaat muslimin, özümizni terbiye etüvidir. Er vaqıt bir adam bir şey aytsa, aman oña bir cevap bereyim, nefis bizge ayta, degilmi? Şeytan da öyle suslu-puslu yapar, sen de öyle bir şey ayt ki oña, o da incınsın. Amma eger siz, ya epimiz açuvımıznı toqtatıp, açıq özümizni tutsaq, körermiz ki, qarşıdaki insannıñ Allah Teala bek yüregini bek yımşar. Bizde güzel bir laf bar, Seni taşnen ursa, sen ötmeknen ur. E? Onıñ içün Allah Teala da buyura, Estaizu billah, İdfa billeti hiye ahsan, fe izallezî beyneke ve beynehu adavetun keennehu veliyyun hamim. Yani, yaramaylıqqa yahşılıqnen cevap ber. Belki qarşındaki olğan duşman saña dost olıp keter. Onıñ içün, sayğılı cemaat muslimin, vaqtımız pek az. Birlik beraberligimizni sağlağan da bir taraftan bulardır. Bular cemiyetteki meselelerdir. Bularnı biz musulman olaraq al etsek, bizim birlik-beraberlik bağlarımız iç bir vaqıt qopmaz ve o bağlarnı başqa duşmanlarımıznıñ bozmağa da iç bir vaqıt taqatları da olmaz. Onıñ içün Allahu Teala bizni birlik-beraberlikke riayet etken, birlik-beraberligimizni saqlağan ve saqlamağa tırışqan qullarından eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sıratal mustaqim. Sıratal-lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim ve led-dâllin. Amin.